спорт ӵошатсконъёсты радъяны кичӧлтӥсь луиз Кун Кенешлэн тӧроез. Владимир Невоструев ачиз но куас вылэ султӥз, пиналъёслы спортэн зэмос эшъяськемзэ возьматӥз. Олимпийский резерв должен воспитываться кариськыны именно гуртъёсын, таӵе трассаосын. Соос возьматыны кулэ нырысетӥ результаттэс, чтобы соослэн мед мылкыдзы луоз азьланяз но бызьылыны куасэн, шудыны игровой виды спортаосын и популяризировать, наверно, кароно. И ми, депутатъёс, кулэ возьматыны, что именно озьы тыршоно, соин заниматься кариськоно. Ярысь Татьяна Болдачева куасэз пинал дырысеныз ӧз яратылы. Берло аръёсы гинэ, аслыз ик паймыса чакла, та спорт амал солы туж кельшыны кутскиз. Институтысен уг яратӥськы вал. Наверно, вить-куать аръёс ветлӥсько ке дак. И то уж бере, часлы 7 километра, 5-7 километра кызьы пеймытчозь. Финише нырысетӥосыз вуизы ӵошатсконэз пумитасьёс, Красногорскысь спортсменъёс. Кыкетӥ инты понна ӟырдыт вожвылъяськон вал Яр но Юкаменск ёросъёс куспын. Но берпуметӥез команда финиш азьын ик кӧня ке секундлы келяз. Кун Кенешлэн командаез медальтэк кылиз ке но, сокем уг кайгыры. Спортэн эшъяськон со капчи мылкыд гинэ кузьма. Спортэз мон туж яратӥсько и малпасько, котькуд адями пичи ке но спортэн вырыны кулэ, спортэз гажаны кулэ, малы ке шуоно, спорт мылкыдэз ӝутэ, а ӝутскем мылкыдын ужаны но капчигес, улыны но капчигес, и малпасько, вот, котькуд адями пичи ке но висьыны кулэ асьме команда понна. Кун Кенешысь спортсменъёслэн нош вань на луонлыксы сутыны ёросъёсты. Спартакиада ар ӵоже кыстӥськоз но мукет спорт амалъёсъя. Кылсярысь, ӝӧк выл теннисъя, волейболъя но пичи футболэн шудонъя, ыбылӥськонъя. Спартакиадалэн вань люкетъёсыз ортчем бӧрсьы ар пумын тужгес но кужмо командаез шараялозы. Александр Бекузин, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал.